desde este sábado 1 de septiembre. Amigos de Cocina Nostra, bienvenidos. Aprende a preparar los más deliciosos platos italianos, mezclados con los mejores insumos peruanos en Cocina Nostra. Mira, la fusión mar y tierra, tierra y mar, alberquitos de tierra. 14:30 horas este, 11:30 horas Pacífico. Por Sur Perú. Buenazo.